Indiabarang be·en dakani a·sesa atchu ambirangara iko ta·ma a·du ingana. Oh, indakesa. Chinga da·o ta·ma a·du ingipana Khasi bibal balako nina re·baa. Ian Khasirang bon·angjok dakgipa, andian sengap dong Khasi bibal dakgipa bon·animin. Khasi nikjengjokra. Iarang rimbae donggiparang bisongo dilbaa nina. Iarang dilbaa bisongni songan ro. Bisongni songan ba? Oe, bisongni song. Ian song nokgipa. Bisong rime dongana ibajok. Bini channel-o na? Aro madam. Aro ia madam saksa donga, biniba songkon. Song nokgiparang iarang. Agan to mo na song sia. Ai, uarang video ka·giparang ga·sing aro. Bagaimana? Weh, ya ko una iba sinura. Nora. Kusai coba ajal bona de. Ajal bona. Weh. Baita on·enga na, baita una mechim. Angin ya to si mamong de. Weh. Nimna na de. Ajal bona. Na ajal gni ajal tang de gatap na nang. Hele na jo. Na·song songan kon ba? Weh, ye mamong ni song. Mamong ni. Ini ko jikura mama de. Na·de song man·chade ribu dotgrini kon ba. Siram de. Mo? Ya. Ribu dotgrini song man·chade dakna ino jikgipra aro nimna mama gipani baganko ia Khasi bibalko on·amengana. Ini ko bagan dekho na mana iba mangba. Oe. Ina bani bachani. Da·o meliang ode basakrangoni a·bachenggen no? Da·o meliang ode da·o ia November jana a·bachenggen jo Christmas na nang. Angade da·ode gadu tinggipa enok bini sala. Driver gital hane kenmana gadunan. Hai. Wai, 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 wai. Hai, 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 hai. हाँ, चलो, चलो, चलो। Do·bokrangba cha·amenga ro, an·sengani gimin. Ai, nokgre kal·brini ja·reko mo iade. Sing·su. Mai ke ka·dina sika. Maini gimin ia songko ta·ma a·du mo. Timing ra·chengna agana mo. Oe, indakesa mo. Skangde namachimba. Oe, oe. Khasi. Maiba ta·a aro ta·milang dakgiparang be·en dakani a·sesa atchu ambirangara iko ta·ma a·du ingana. Oh, indakesa mo. Saoba ia maiba bimingko mangdilko mandeni bimingko ma·simna? Bimingko jani ma·sijok diba skang atchu ambirangsa agan ritingsa da·onaba uko ta·ma a·du ingana. Oh, indakesa mo. Ini sa iko nine baha, Simkalanggri, mai a·du, ta·ma a·du ine aganenga iko. Nini ian skango ambi atchurang ta·a ge·ana, chuba namana. Ta·aba nakbe namana. Ini gimin, ia biapkode gisik ra·na gita ambi atchurang ta·ma a·du ine mina bimingko donjokna ro. Oh. Ini minha, ide, da·o manderang, ta·ma a·du, ta·ma a·du ine mina donga. Ba. Na·simang bano banoni comment ka·e sing·atna gita nangjawa, ian Turaoni re·bagenchim ong·ode, 12 mile gita Chokpot ramako re·bana gita nanggen. Chokpot ramako adita re·bani ja·mano, Sangkni Brajalko nikani ja·mano, adita re·baemingna Simkalanggri songo ian na·simang Ta·ma·du ingipako nikna gita man·aigen. Ne, Tipottako mitamrangde nikenggenok, Tipotta nikani ja·manode Tipottaoni adita re·baemingna ia biapko nikaigen. Indakemingna biapde bilongen an·senga, kasirang bang·a, indiba da·ode kasirang adita komiangaha. Da·alni video-de iarangsan, video-ko namnikgenchim ong·ode na·simang like, comment aro subscribe ka·bo. Aro Garo Hills-ni nitoaniko na·simang gimikan nikchina share ka·chichiatbo.